Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон ахсджиагӕй цы рцыд, уыимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз, Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Арӕх цы фарстатӕ сӕвӕрут сымах, уыцы фарстаты руаджы хӕст ӕрцӕуынц хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ йӕ нӕрхъуыдыйӕ, йе та нӕзонгӕ иуфарс баззайынц. Паддзахадон хӕрзиуджытӕ хуыздӕр журналисттӕн Битарты Вячеславы номӕй кадджын мадзал абон уыд Дзӕуджыхъӕуы. Кӕмӕн раарфӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг, уый радзурдзыстӕм. Программӕ федаргонд ӕрцудӕй 160 лифти баййевунбӕл. Дзӕуджыхъӕуы Хъесаты Астаны номыл уынджы 13 бирӕуӕладзыгон хӕдзары лифтытӕ ногтӕй баивтой. Нырыккон техникон домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕмӕ адӕмӕн сты ӕдас. Куыдз кӕй хъӕуы, хӕдзар чи дары, уый хъуамӕ ӕмбара, что уыимӕ дӕр кусын хъӕуы, хӕринаг рӕстӕгӕн хъӕуы. Алано Эспаньол, зӕгъгӕ, ацы цыппаркъахыг хӕлӕртты мыггаг Цӕгат Ирыстонмӕ ногӕй сыздӕхт. Кӕцӕй ӕмӕ сӕм цавӕр сӕрмагонд миниуджытӕ ис, уый базондзыстут чысыл фӕстӕдӕр. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав радон хатт фембӕлд районты цӕрджытимӕ. Абон уыд Дзуарыхъӕуы. Адӕмимӕ ӕрныхас кодта хъӕуы ахсджиаг фарстатыл. Зӕххытӕм аздӕхтой уӕлдай ӕргом. Бынӕттон цӕрджытӕ курынц, цӕмӕй фосхизӕн ӕмӕ хуымгӕнӕн зӕххытӕ фӕстӕмӕ хъӕуы бӕрны уой. Уымӕй уӕлдай ма фӕнысан кодта, фӕсивӕдӕн кӕй нӕй спортивон фӕз. Адӕмы зӕрдӕмӕ хсайы доны былгӕрӕттӕ ранӕй-рӕтты фидаргонд кӕй не сты, уымӕ дӕр. Хъӕуы лыггӕнинаг фарстатӕ бирӕ ис. Кӕцыдӕртӕм дзы ныридӕгӕн бавнӕлдтой. Дзуарыхъӕуы сараздзысты ног амбулатори, хъӕуы бын та сӕвӕрдзысты ног светофор. Брытъиаты Елбыздыхъойы номыл уынджы та сараздзысты ног фӕндаг. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ скъолайӕн фӕзындзӕн сӕхи автобус. Дыууӕ сахаты ӕмгъуыдмӕ республикӕйы разамонӕг дзуапп радта дыууын фарстайӕ фылдӕрӕн. Уымӕй уӕлдай дзуарыхъӕуккӕгтӕ Битарты Вячеславӕн арфӕ ракодтой, Джиоргуыбайы бӕрӕгбон фӕлладуадзӕн бон кӕй скодта, уый фӕдыл. Ацы фембӕлдмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты Дзуарыхъӕу тынг рагӕй. Фӕндыдис сӕ, цӕмӕй фембӕлой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ ӕмӕ сӕм уыдис тынг ахсджиаг фарстатӕ ӕмӕ сӕ абон радтой ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдӕттӕ иууылдӕр ӕрцӕудзысты лыггонд, нӕ зӕрдӕ дарӕм. Дзӕуджыхъӕуы национ музейы абон уыд кадджын мадзал. Битарты Вячеслав паддзахадон хӕрзиуджытӕй схорзӕхджын кодта нӕ республикӕйы федералон ӕмӕ муниципалон дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты кусджыты. Мадзалы ма архайдтой нӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты хъуыддӕгты комитеты сӕрдар Фидараты Юрий ӕмӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ загъта журналисттӕн Уӕрӕсейы мыхуыры боны фӕдыл. Фӕбӕрӕг кодта, сӕ куыстӕн стыр ахадындзинад кӕй ис, уый. Ӕвӕллайгӕйӕ ахсджиагдӕр социалон фарстатӕ рухсмӕ рахӕссынц. Битарты Вячеславы номӕй фондз адӕймаджы райстой республикӕйы сӕргълӕууӕджы премитӕ. Се хсӕн не мкусӕг Абайты Ольгӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма журналисттӕн радтой ӕндӕр паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм, мадзал ӕрвылаз кӕй аразынц, уый. Иумӕ ныл иу хӕслӕвӕрд и, кусын нӕ хъӕуы, цӕмӕй нӕ адӕм цард хуыздӕр кӕна, ууыл. Ӕмӕ сымах руаджы дӕр республикӕйы хицауад уыцы куыст кӕны. Арӕх цы фарстатӕ сӕвӕрут сымах, уыцы фарстаты руаджы хӕст ӕрцӕуынц хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ йӕ нӕрхъуыдыйӕ, йе та нӕзонгӕ иуфарс баззайынц. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр сӕ иумӕ кусӕм ӕмӕ бонӕй-бонмӕ нӕ адӕм цард хуыздӕр кӕна еу. Кӕддӕриддӕр мыхуыры фӕрӕзты чидӕриддӕр кусы, уыдонӕн сӕ сӕйраг нысан уыдзӕнис дзыллӕтӕм раст ныхас хӕццӕ кӕнын, цӕмӕй йӕ хъомыс къаддӕр ма кӕна, цӕмӕй ӕцӕг хӕзнатӕ ӕмӕ мӕнг хӕзнаты хсӕн адӕмӕн сӕ бон хицӕндзинӕдтӕ раиртасын уа. Мӕ Йосы архайдӕн нын аргъ скодтой, мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕхсызгон нын у. Зындгонд скульптор Зураб Церетели схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕджы номӕй. Хӕрзиуӕг ын кадджын уавӕры радта Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис. Уый Зураб Церетелийӕн загъта бузныг, Ирыстонмӕ хорз зӕрдӕ кӕй дары, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма йын Дзанайты Барис ракодта арфӕ йӕ юбилейы фӕдыл. Ӕрӕджы Уӕрӕсейы нывгӕнджыты академийы президент сбӕрӕг кодта йӕ 85 азы юбилей. Зураб Церетелийӕн ма арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмкусджытӕ. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодец ын бакастис арфӕйы фыстӕджытӕ Владимир Путин ӕмӕ Дмитрий Медведевы номӕй. Руководителем нашей республики вам присвоено звание Народный художник Республики Северная Осетия-Алания за большой личный вклад в развитие изобразительного искусства. Примите, пожалуйста. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ивынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ. Ацы хатт ног лифтытӕ сӕвӕрдтой Хъесаты Астаны номыл уынджы ӕртындӕсӕм хӕдзары. Зӕронд лифт 40 азы размӕ сӕвӕрдтой ӕмӕ техникон домӕнтӕн дзуапп нал лӕвӕрдта. Иу уӕладзыгӕй иннӕйы азтӕ ныссагъд. Ног лифтытӕ та сты алцӕмӕй ӕххӕст. Ис дзы бахъуаджы рӕстӕг диспетчермӕ бадзурыны фӕрӕз дӕр. Зӕронд лифтытӕ ивы бындурон цалцӕггӕнӕн фонд. Ӕдӕппӕтӕй пъланмӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц 166 лифты баивын. Сӕ бахизӕнтӕ ифтонггонд цӕудзысты видеоцӕстдарды системӕтӕй. Ахӕм хуызы сӕ бахъахъхъӕндзысты знаггадгӕнджытӕй. Федаргонд ӕрцудӕй программӕ, кӕми гъӕуама баййевӕн Владикавказе, ма иннӕ горӕтти, кӕми лифтитӕ базӕронд ӕнцӕ, машин нӕбал ес, адӕм сӕмӕлцӕбӕл. Уомӕ гӕсгӕ программӕ федаргонд ӕрцудӕй 160 лифти баййевунбӕл. Ачи бони уӕнгӕ дӕсӕмӕ ӕртинсӕдзи лифти конд ӕрцудӕнцӕ, ма сӕ мӕнӕ ачи бон сӕ еусе рауагътан. Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон пъӕлицӕйы ахуырадон центрмӕ райстой ног курсантты. Ахуырадон хайады кӕрты сын кадджын уавӕры ӕгас цу загътой. Ӕдӕппӕтӕй сты 180 ахуыргӕнинаджы. Уыдон фаронимӕ абаргӕйӕ сты дыууӕ хатты фылдӕр. Ахуыр кӕндзысты иу мӕй, бӕлвырддӕр та 144 ахуырадон сахаты. Уыцы рӕстӕгмӕ ӕфсӕддон службӕйы фӕлварӕнтӕ раздӕр чи ацыд, уыцы курсанттӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕнын. Ахуыры кӕрон курсанттӕн ратдзысты ӕфсӕддон пъӕлицӕйы сертификаттӕ. Се руаджы сӕ бон уыдзӕн хӕцӕнгарзӕй пайда кӕнын. Фидӕны та ӕнӕсӕрмагонд фӕлварӕнтӕй уӕлдӕр куысты бынатмӕ схизын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон пъӕлицӕйы ахуырадон центр кадджын уавӕры байгом кодтой фыццӕгӕм декабры 2017 азы. Ӕфсӕддон пъӕлицӕйы сӕйрагдӕр хӕс у Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты салдӕтты хсӕн дисциплинӕйыл бакусын. Ам ӕфсӕддонтӕ сӕ дӕсныйады зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр кӕндзысты, мах сын хъӕугӕ уавӕртӕ араздзыстӕм. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй ӕнтыстджынӕй радтой сӕ фӕлварӕнтӕ. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц Слестгӕнӕн комитеты равзӕрды бон. 2007 азы ссис хицӕн ведомство, фӕлӕ прокуратурӕйы органты системӕйӕ не схицӕн. 2011 азӕй фӕстӕмӕ та кусы куыд сӕрмагонд структурӕ. Уӕд фынддӕсӕм январы йӕ тыхы бацыд Уӕрӕсейы Федерацийы Слестгӕнӕн комитеты тыххӕй федералон закъон. Уый руаджы къӕлиндары фӕзынд бӕрӕгбонӕн сӕрмагонд бон. Слестгӕнӕн комитеты сӕйраг куыст у, закъоны сӕрты чи ахызт, уыцы адӕмы сбӕрӕг кӕнын, уымӕй уӕлдай ма базонын, гӕртам чи исы, уыдоны дӕр ӕмӕ ма ӕндӕр закъонхӕлдтытӕ. Цӕгат Ирыстоны скъолаты рауагъдонтӕ хъуамӕ фыццӕгӕм февралмӕ бадӕттой сӕ курдиат паддзахадон фӕлварӕн раттынмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ ахуырдзаутӕ хъуамӕ сбӕлвырд кӕной, цавӕр предметтӕ дӕтдзысты, уый. Паддзахадон фӕлварӕн фысдзысты 15 предметӕй, сӕйрагдӕр сты математикӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Цӕгат Ирыстоны ахуырады министрады пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй рауагъдонтӕн сӕ бон раздӕрау бындурон ӕмӕ профилон математикӕ раттын нал уыдзӕн, хъуамӕ равзарой дыууӕйӕ иу. Фыццӕгӕм февралмӕ сӕрмагонд гӕххӕтт чи нӕ бадӕтта, уыдон иртӕстытӕм бахаудзысты паддзахадон фӕлварӕнты къамисы тӕрхонмӕ гӕсгӕ. Скъоладзаутӕ хъуамӕ сӕ курдиӕттӕ ныффыссой, кӕм ахуыр кӕнынц, уыцы скъолайы. Раздӕры рауагъдонтӕ та кӕм цӕрынц, уыцы бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм. Дзӕуджыхъӕуы скъолаты дарддӕр цӕуы Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы регионалон къӕпхӕн. Арӕзт ӕрцӕуы ӕрвылаз. Ацы хатт скъоладзаутӕ, уыдон та сты 805, сӕ тыхтӕ ӕвзарынц 21 дисциплинӕйы. Олимпиадӕ у цыппар хайы: скъолайы, муниципалон, регионалон ӕмӕ кӕронбӕттӕны къӕпхӕнтӕй. Скъолайы къӕпхӕны йӕ бон бацархайын у цыппӕрӕм къласӕй уӕлӕмӕ алы скъоладзауӕн дӕр. Муниципалоны архайынц ӕвдӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Регионалон къӕпхӕны та фарӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Цӕмӕй ӕндӕр къӕпхӕнмӕ рахизыны бар фӕзына скъоладзаумӕ, уый тыххӕй хъуамӕ сӕмбырд кӕна хъӕугӕ баллтӕ. Ныридӕгӕн скъоладзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой уырыссаг ӕмӕ французаг ӕвзӕгтӕй. Абон та сӕхи фӕлвӕрдтой химийӕ. Рӕстӕг сын уыд фондз сахаты. Куыстытӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрынц эксперттӕ, нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Олимпиадӕйы уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты Уӕрӕсейы хицауады сӕрмагонд премитӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын ратдзысты дипломтӕ. Ахӕм ӕвдисӕндары фӕрцы сӕ бон уыдзӕн профилон ахуыргӕнӕндӕттӕм ӕнцондӕрӕй цӕуын. Цыппаркъахыг хӕлӕрттӕ систы нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕ. Хуымӕтӕг не сты. Нӕ республикӕйы парахат кӕнынц стӕм куыйты мыггаг Алано Эспаньол, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕд хӕрзӕрӕджы дӕр ма ӕрмӕст Испани ӕмӕ Италийы цардысты, уӕд ныр сты ирон зӕххыл дӕр. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн ме мкусӕг Гогаты Марат. Ӕгас дунейы стӕм мыггагмӕ чи хауы, ахӕм куыйтӕ сты. Зонынц сӕ куыд алайнаг куыйтӕ, кӕнӕ та Алана Эспаньол, зӕгъгӕ. Зӕххы къорийыл ныртӕккӕ минмӕ ӕввахс йеддӕмӕ не сты. Хъарданты Тамерланмӕ дзы ис иу, куыдзы ном у Рагон. Кӕрӕдзи афӕдзы ӕрдӕджы размӕ ссардтой. Хицау куыд зӕгъы, афтӕмӕй куыдз хауы тохгӕнӕг мыггагмӕ, фӕлӕ нӕуый та сты хӕлардарӕг куыйтӕ. Алкӕмӕ дӕр дзы хъӕуы хицӕн ӕркаст. Куыдз кӕй хъӕуы, хӕдзар чи дары, уый хъуамӕ ӕмбара, что уыимӕ дӕр кусын хъӕуы, хӕринаг рӕстӕгӕн хъӕуы, йемӕ разбас кӕнын хъӕуы, цӕмӕй куыдз адӕмыл йӕхи ма аппара, иннӕ куыдзтимӕ ма хыл кӕна, уыдӕттӕ сӕ ахуыр кӕнын хъӕуы. Адӕмы хсӕн хъуамӕ уа гыццыл ермӕ рацыбац кӕна, цӕмӕй хъӕддаг ма уа ӕмӕ йӕм диссаг адӕм ма кӕсой, иннӕ куыйтӕ йӕм цӕмӕй йӕхицыл ма цӕва, куы рахъомыл уа, уыдӕттыл дӕр ахуыр кӕнын хъӕуы. Ӕрӕджы дӕр ма алайнаг куыйты дардтой ӕрмӕстдӕр Испанийы ӕмӕ Италийы. Уым сӕм сӕ рӕсугъд цӕстыты тыххӕй нӕ кӕсынц, аргъ сын кӕнынц, куыстуарзон ӕмӕ уӕндон кӕй сты, уый тыххӕй. Иттӕг хорз сты цуан кӕнынӕн ӕмӕ хъахъхъӕнынӕн. Кӕддӕр ацы куыйтимӕ дард балцты цыдысты конкистадортӕ кӕй хонынц, уыдон. Испайнаг коррида чи у, уым та архайдтой алайнаг куыйтӕ дӕр. Уӕдӕ паддзӕхтӕ ӕмӕ ӕлдартӕ цуанмӕ цыдысты ӕрмӕстдӕр ацы куыйтимӕ. Куыйты мыггаджы тыххӕй махӕн фыццаг радзырдта Цӕгат Ирыстоны хъуыстгонд режиссер Туаты Теминӕ. Алайнаг куыйты равдыста йӕ документалон киноныв «Аланы дорога на запад», зӕгъгӕ. Она очень преданная, очень верная. Ацы куыйтӕ сты иузӕрдыг ӕмӕ ӕнувыд. Уӕдӕ йӕ истори дӕр у цымыдисаг. Кӕд куыйтӕй афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд адон сты цытджын. Куыд ӕгъдауджын у куыдз, адӕймаг дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Нӕ уӕ бауырндзӕн, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ацы мыггаджы тыххӕй ис афтӕ зӕгъӕн. Цӕгат Ирыстон ныртӕккӕ нымад у ацы куыйты мыггаг фылдӕр кӕм дарынц, ахӕм бынатыл. Специалисттӕ кӕнынц стыр куыст, цӕмӕй цӕрӕгойты бахъахъхъӕной ӕмӕ сӕфтмӕ ма ӕрцӕуой. Ис ма сын сӕхи национ клуб дӕр. Уым алы куыдзы дӕр регистраци кӕнынц ӕмӕ йын йӕхи ӕвдисӕндар раттынц. Фӕлӕ сӕрмагонд домӕнтӕн се ппӕт куыйтӕ дзуапп нӕ дӕттынц. Многие не проходят по стандарту. Бирӕ куыйтӕ цы стандарттӕ бӕлвырдгонд сты, уыдонӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Ныртӕккӕ 35 35 куыдзы йеддӕмӕ нӕ райстой сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ. Куыд алы куыдзы мыггаг, афтӕ ӕмӕ дӕр ис йӕхи домӕнтӕ. Уырдӕм хауынц йӕ ас, уӕз ӕмӕ ма ӕндӕр миниуджытӕ дӕр. Зӕгъӕм, уӕзмӕ гӕсгӕ сылкуыйтӕ вӕййынц 35 килограммы, нӕлтӕ та 45. Уыимӕ ма специалисттӕ хъаст кӕнынц, ацы куыйты мыггаг афтӕ кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ кӕцыдӕр куыдздарджытӕ цӕстфӕлдахӕн митӕ кӕнын райдыдтой. Алана Эспаньолы бӕсты ӕндӕр мыггаг куыйты уӕй кӕнынц, ӕрмӕстдӕр цӕмӕй ӕхца ратоной, уый тыххӕй. Национ клубы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй адӕмы хъӕуы къӕрцхъусдӕр уӕвын. Алайнаг куыдз дарын чи фӕнд кӕна, уый йӕ кӕмдӕр фӕндаджы былгӕрон уӕйгӕнӕгмӕ ма агура, фӕлӕ сӕрмагонд куыдздоны. Гогаты Марат, Александр Левченко, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ног азы бӕрӕгбоны трамвайы куыст аргъӕвдтой дыууынӕм январмӕ. Уымӕн ӕмӕ нырма йӕ бӕлццоны суӕвын бирӕты фӕнды. Уым уазджытӕн ӕвдисынц Советон Цӕдисы ист кинонывтӕ. Трамвайӕн ис ӕрмӕст иу ӕрлӕууӕн бынат Къостайы номыл парчы сӕйраг бацӕуӕны раз. Изӕр авд сахатмӕ уым трамваймӕ фенхъӕлмӕ кӕсы бирӕ адӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Ног азы бӕрӕгбоны трамвай горӕты уынгты фӕзынд дыууын фыццӕгӕм декабры. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисы хъӕппӕрисӕй. Тадживаем бойдойы. Камырлауы уый дӕр Женаваем бойдойы. Ма фӕфӕрсын бойдойӕнч. Ӕрбосӕвджыстӕм мо ӕви нӕ? Или шофырмӕ ӕрбосӕвджыстӕм? Арты цӕхӕртӕ, хсидӕны хъӕр, адӕмы рагондӕр дӕсныйӕдтӕй иу куырды дӕсныйад. Ныртӕккӕ дӕр сӕфт нӕу. Ӕфсӕйнагимӕ чи кусы, уыдоны нымӕц нӕ республикӕйы кӕд бирӕ нӕу, уӕддӕр чи ис, уыдон кусынц бӕстонӕй. Сӕ иу Азиты Бибо. Куырды куыстыл ӕнувыд у, цыппар азы йыл куы цыд, уӕдӕй нырмӕ. Йӕ фыццаг кард та скодта ӕхсӕзаздзыдӕй. Йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг дӕр. А, выровняли. Теперь что будем вот сейчас хорошо разогревать. Куырды куыст бирӕ кӕй уарзы, уый Азиты Бибо бамбӕрста хӕрзчысылӕй. Дзӕуджыхъӕугӕрон ӕм ис хи куырдадз. Уый йӕ дыккаг хӕдзар ссис. Гыццыл ӕрмӕ хсӕз азы мыл цыди, ӕмӕ мӕ мады мад мын иу хатт, ну, райстон дзӕбугмӕ цыдӕр хойын райдыдтон. Мӕ мады мад афтӕ, афтӕ дам ӕй нӕ хойыс. Ацырдыгӕй дам ӕрхой ӕмӕ дам къӕдзыг мын ацырдӕм цӕудзӕн. Мой уӕд мӕ мады мад мын ӕй бамбарын кодта. А уый куы бамбӕрстон, йе уӕд ӕрмӕ райдыдтон кусын мын ацы куыстӕй. Йӕ хӕлӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕхсаргардты ӕмӕ ӕфсӕйнагӕй конд хӕцӕнгарзы тыххӕй Бибо зоны алцыдӕр. Йӕхи къухӕй сарӕзта бирӕ кӕрдтӕ ӕмӕ ӕфсӕйнагӕй конд дзаумӕттӕ. Куырды куыст кӕнын ӕнцон нӕу. Ацы дӕсныйад адӕймагӕй домы бирӕ хъару ӕмӕ ныфс. Йӕ тызмӕг цӕстӕнгасимӕ Бибойӕ зӕгъӕн ис ӕцӕг профессионал. Йӕхӕдӕг куырды куыст бары аивадимӕ. Сӕйнаг куы бамбарай, хъӕддых куы уа уыцы сӕйнаг, уӕд ӕй не уымӕй ницы саратдзынӕ. Фӕлӕ куы стӕвд кӕнай, уӕд уымӕй пластилинау цы фӕнды уый саратдзынӕ. Йӕ арӕзт ӕфсӕйнаг дзаумӕтты ӕмӕ кусӕнгӕрзты хӕрзхъӕддзинадӕн Азиты Бибо дзуапп дӕтты, кусы зӕрдӕргъӕвдӕй. Цыргъӕгтӕ аразынмӕ йӕм ис аивадон ахаст. Нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй йӕм ӕрбацӕуынц курдиӕттӕ, чи йын хъама, чи та йын цыргъаг аразын кӕны. Зӕххон куырдалӕгон уӕвын ӕнцон нӕу. Хъуамӕ уарзай дӕ дӕсныйад ӕмӕ дын уа хъӕддых къух. Судзгӕ артмӕ бирӕтӕ хӕстӕгдӕр нӕ бацӕудзысты. Бзайты Герман уыдонӕй нӕу. Ӕртындӕсаздзыд лӕппуйы куырдадзӕй йӕ къах нал хӕссы, йӕ уӕгъд рӕстӕг ӕрвиты ам. Фыццаг кард скодтон мӕ фыды фыдимӕ. Нӕ йӕ бахсӕстон. Конд уыд зӕронд хырхӕй. Бибоимӕ кусын мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ахуыр мӕ кӕны дыууӕ азы. Цымыдисаг куыст мӕм кӕсы. Фидӕны мӕ фӕнды куырды куыст кӕнын. Ӕфсӕйнагимӕ чи кусы, ахӕм адӕм Цӕгат Ирыстоны бирӕ нӕй. Азиты Бибойы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ бон цы уа, уый кӕндзӕн, цӕмӕй куырды куыст Ирыстоны парахатдӕр кӕна. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штълф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын, хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут, уӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ цӕрут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.